Tere tulemast tagasi ja natukene aega läks mööda ja uus vestluskaaslane on meil siin meie vastas. Aga kindlasti väga paljud taas teavad, kellega on tegemist, aga kui on keegi, kes veel ei tea, siis äkki Piret räägid lühidalt, millega sa siis tegeled ja milline su taust on. Tere päevast kõigile! Imekena on siin olla teie juures. Kes ma olen? Nimi on Piret, nagu juba kuulda. Täna hetkel töötan Tallink Grupi juhatuses. Vastutan siis kogu kommertstegevuse eest nii Pardar kui ka retaili äris ja äris. Ennem seda olen siis töötanud lennujaamas ja olnud lennujaama juhatuse esimees. Veel varem siis pikalt telekommunikatsioonis nii Eestis kui Rootsi kuningriigis. Ja minu nooruspõlve unistus oli saada ajakirjanikuks. Nii et olen olnud ka tegev nii raadios kui teles kui trükimeedias ja kaasa arvatud ka saanud sellist ameerikalikku uudiskirjanduse kogemust siia CNN-is. Et lühidalt ja õppinud olen siis kõike nii juurat kui äri kui meediat kui filosoofiat ja ennast täiendame me ju iga päev. Sul on hästi põnev taust ja just see ajakirjanduse ja meedia taust, et kuidas sa ise tunned, et kas see on midagi sellist, mis sul on tööalaselt ka väga kasulik olnud, oled sa seda kuidagi ära kasutanud või pigem? No eks ikka, kui sa telgitaguseid tead ja tead, kuidas ajakirjanikud töötavad ja kuidas ühte uudis nuppu kokku lõigatakse ja kuidas headlineid tekivad, eks see teadmine on väga ära kulunud. Aga soovita midagi teistele ka, et mis on sellist, et mida sa siis sellest teadmisest enda kasuks tööle oled pannud? No kõige parem soovitus on see, et kui sul on ikka vaja öelda sõnum, siis ära nii palju seda küsimust kuulagi, vasta ikka oma sõnumit ja vasta seda järjepidevalt ja pikalt. Nii et siis jõuab see sõnum ka ükskord vaatajateni. Aga ma arvan, et soovitused on ikka see, et mõte peab olema selge. Miks sinu käest üldse midagi teada tahetakse, mida sa rääkima lähed ja ära siis liiga kaua rääkima jää. Kui palju on üldse sinu arvates muutunud see valdkond, et tänapäeval on tulnud sotsiaalmeedia ja igaüks ju võib endale võtta arvamusliidri positsiooni, kes see loob võimalusi ka klassikalises mõttes tugevatele juhtidele, persoonibrändidele või pigem on see väljakutse? No meedia on alati väljakutse. Tegelikult meediaga suhtlus on teed väga selgeid valikuid, kas olla avalikkuses või mitte olla avalikkuses, aga kindlasti on see maailm pööraselt muutunud selle ajaga võrreldes, kui mina alustasin, sest sellises mahus sotsiaalmeediat, sellises mahus alternatiivkogukondi lihtsalt ei olnud olemas. Nii et täna päeval on ta kindlasti palju mitmekesisem, samasega peavoolumeedia jääb ja on, oli ja jääb. Ja ma arvan, et pigem on see navigeerimisoskus kõigi nende kanalite vahel ka juhtimislikult pead olema tunduvalt enam pädevam nendes alades, kuidas seal suhelda. Kui palju sa ise täna kasutad sotsiaalmeedia kanaleid üldse? No mina ise kasutan ikkagi suhteliselt vähe. Ma kasutan ise enda ja oma tegevuse promotsiooniks, aga küll ma loomulikult kasutan oma töökohtade ja firmade huvides sotsiaalmeediat. Ja ma kasutan tegelikult sotsiaalmeediat päris palju eneseharimiseks. Kõik võimalikud kogukonnad, kes maailmas ikkagi kirjutavad endast ja oma uutest trendidest, et see on see, mida ma kasutan. Aga ilma sotsiaalmeediata päriselt ka enam ei saa. Ma tahaks sinu käest küsida, sa oled Eesti üks tuntumaid juhte. Kuidas olla hea juht? Ma arvan, et peab olema kõigepealt see selline isiklik visioon ja ambitsioon midagi ära teha. Sest ega sa ei saa ju midagi juhtida, millel puudub eesmärk. Et sa lihtsalt kulged, siis sa oled haldaja, sa ei ole juht arendaja, aga kõik tahavad olla edukad, su meeskond tahab olla edukas, sa ju tegelikult ise tahad ka olla edukas. Ja ma arvan, et see on ikkagi hea juht on ühel või teisel moel meeskonna mängija alati. On vaja kirge, on vaja usku, on vaja head sõnumit ja kommunikatsiooni ja on vaja sellist tunnetust, milleks
milleks sa olemas oled , mis see eesmärk on tegelikult ja osata siis tähistada nii suuremaid kui väiksemaid võite . Muuseas , seda viimast , just neid väiksemaid võite me väga tihti ei oska tähistada ja inimesi tunnustada . Nii et seda on ka vaja . Kes sind inspireerib , Piret , on sul selliseid , ma ei tea , näiteid oma valdkonnast või teiste tippjuhtide hulgast , et keda sa vaatad , et oh , et äge . Oh, muidugi on , maailm on ägedaid inimesi täis , aga ma ei tooks kedagi välja . Ma arvan , et see on ikkagi see oma aja ja oma päevade mõtestamine , et lõpuks sa leiad ju inspiratsiooni enda ümber olevatest inimestest , tegelikult sellest eesmärgist , miks sa iga päev tööle tuled . Ja kui sa tunned , et enam seda inspiratsiooni ei ole , siis tuleb ikkagi see koht ära vahetada . Et olen mina ka enda eluteel teinud päris mitmeid vahetusi ja ma arvan , et see on pigem positiivne , sest et see iga uus keskkond annab sulle uue väljakutse ja võib-olla ma ise tunnen , et mis mind alati motiveerib , on seesama areng . Et mida mina annan , mida mina saan ja kuidas see kontekst muutub , kust see edu siis lõpuks tuleb , kust jälle innustus toitu saab . aga ma tahaks sinu käest küsida ka seda , et mis on sinu jaoks edu ja kas edu nõuab ohvreid või on võimalik kõikides eluvaldkondades edukas olla ? No edu on ikkagi tunnetus meeskonna rõõmust  ütleks mina , et kui sinu ümber on ka inimesed õnnelikud , rahulolevad , siis on edutunne . läbikukkumine on alati isiklik . Et ma ütleks , et edu on grupiviisiline , läbikukkumine on isiklik . Ja miks ta on isiklik , sest selle läbikukkumise sa ju ise oled enda jaoks defineerinud , sa kukkusid läbi vastu mingisugust oma ootust . Järelikult ja see edu , me saime sellest kõik ühtemoodi aru ja me rõõmustame ühtemoodi . nii et ma arvan , et me kõik tahame ju tegelikult edukad olla . me kõik töötame ja see motiveerib häid tiime . mul on elus väga hästi läinud , ma olen sattunud väga toredatesse tiimidesse ja see edu omakorda tagab usalduse , et edasi liikuda . aga millised on olnud su jaoks võib-olla sellised suurimad väljakutsed ? Kas on midagi sellist , mida sa välja tood , et mis sul on meelde jäänud just sellise väljakutsena , mis on sind ka edasi aidanud ? No neid on päris palju olnud , aga need on olnud väga palju suured ettevõtete strateegilised transformatsioonid , rebrandingud , isiklikult kindlasti elukoha vahetus . Ühest ühiskonnast teise minek ja Rootsi kuningriigis koos oma väikeste lastega sisseseadmine , et päris suur väljakutse ja kindlasti aitas , et ega neid asju , mida karta , jäi järjest vähemaks nimekirjas . mida sa soovitaks Piretele , kes on just alustamas oma karjääri teekonda , mida võib-olla teha teistmoodi või sa oleks jätnud kõik nii , nagu sa oled teinud ? Ma olen vist nii palju pragmaatik , et ega ma väga palju ei kahetse , et ühte või teistpidi on läinud . elu ongi valik , sa teed iga valiku , sa lähed edasi ja ma väga ei mõtiskle teoreetiliselt , et mis oleks võinud minna teisiti , kui ma oleksin teinud selle teise valiku , sest ma ju tegin selle valiku ja ma läksin seda teed . ikka vahest mõtled , aga ma ei ole selline nugrutseja või väga mõtleja , tagasimõtleja . mis soovitusi ma annaks ? Ma arvan , et teha seda , milles on kirge , teha see , mis ennast motiveerib , siis oled sa ka edukas ja siis tekivad need visioonid , mille poole püüelda ja siis tekib see meeskond su ümber , kellega koos seda teekonda käia . Et mitte karta vaheldust . Ma arvan , et kui oli üks 14 ja 15 aastane Piret , siis ta tahtis saada ainult ajakirjanikuks , aga noh , täna , nagu te näete , olen ma üks raisku läinud ajakirjanik , aga et kui sa tunned , et sa oled valmis selleks järgmiseks sammuks , siis tuleb see järgmine samm ka teha . iga uus valdkond jälle arendab ja täiendab sind . nii et , aga põhiline on see , et see valdkond sulle meeldiks . et siis tuleb ka see edu ja siis tuleb see areng . võtame vahele ka ühe vaataja küsimuse , et suur tänu Teelele , kes siis küsib Pireti käest , et kuidas ühildada suur eneseteostusvajadus ja suur soov olla väikelaste iga edusammu juures , et kuidas sa oled oma isikliku elu ja tööelu siis tasakaalus hoidnud ? aga kõige tähtsamad on ju tegelikult meile meie lähedased , et ei ole töö
Ja tegelikult see sama selline oma aja juhtimine, oma aja planeerimine, nende valikute tegemine, kõike lihtsalt ei jõua. Aga lapsed on väiksed üks kord. Nende tähtsad momendid jäävad mälestustesse ju ka sellel hetkel. Ja lihtsalt teed oma valikuid. Aga ma olen väga õnnelik kahe poja ema, nii et mul on väga hea meel, et nad mul olemas on. Kas need valikuid teha tippjuhina on raske? Et kuidas sa nagu selle valiku nii-öelda läbi oled surunud? Et me siin enne rääkisime ka läbipõlemisest ja just nende prioriteetide seadmisest. Et kuidas sa selle siis tegid enda jaoks? Teate, siin on nüüd arukordne võimalus öelda, et pandeemia on appi tulnud ka. Sellepärast, et me oleme järjest enam hübriidtöövormidega ära harjunud ka Eestis, nii nagu mujal maailmas ja tegelikult ei jää ju mitte midagi tegemata. Et sega see hübriidtöö paneb meid võib-olla natuke veel rohkem tööle, 24/7, et seal on oma head ja vead, aga ta muudab meie era- ja professionaalse elu ühendamise paindlikumaks. Ja see on küll väga hea, et praegu see teed ju koosolekut, teed laste logistikat, kõike samal ajal, eks ju võtad pakikapist pakid välja ja tegelikult see multitasking on ju igapäevane. Kas siis sellist läbipõlemist sinu jaoks ei ole olnud või sa oled ikkagi selle ka läbi teinud? Ma ei julge seda defineerida nüüd diagnoosi panna, et see päriselt läbipõlemine oli, aga on muidugi on olnud väga, väga väsitavaid perioode ja siis aitab ikkagi ainult see sama. Eesti loodus kõige rohkem, sport ja lapsed. Et kolm retsepti, mille ma ise endale alati välja kirjutan. See ongi Kadri küsimusele väga hea vastus, et Kadri on vahepeal küsinud, kuidas sa oma tassi täishoojad, et sa oled jõudnud vastata sellele küsimusele. Aga räägi meile ka sellest, et kuidas siis ikkagi äris tippu jõuda? Et kuidas luua sellist eksperdi kuvandi, et kui suured organisatsioonid tahavad juhti, siis nad mõtlevad sinu peale? No eksperdi kuvandi loomisel aitab kõige rohkem kaasa see, kui olla ekspert. Ma arvan, et see on mu esimene soovitus, et endale tuleb ikkagi asjad selgeks teha. Ja ma arvan, et kui midagi juhtida, siis ei ole selles valdkonnas nagu vähetähtsaid asju. Et sa ikkagi ainult helikopteril sõita ei saa. Peab endale selgeks tegema ka palju väiksemaid, üksikuid nii-öelda tõdemusi ja fakte, millest tegelikult see sinu väärtusahel kokku koob ennast. Juhtimine. Ma arvan, et see juhtimine on tegelikult ju inimesed su ümber. Ja kas need inimesed pöörduvad koos sinuga ühte usku, heas mõttes? Kas meil on ühine saavutusvajadus? Kas me saame ühte moodi aru prioriteetidest ja valikute tegemisest? Et üksik juht põleb vist väga kiiresti läbi. Aga juht, kelle ümber on toredad, targad inimesed, kellega koos minna. Et ma arvan, et see on see tegelikult, kuhu oma fookus panna. Et see on see hea juhtimine. Juhtimine tuleb koos inimestega. Kui sul neid ei ole, siis ei ole ka midagi juhtida. Mis su töös on täna võib-olla sellist, mis sulle kõige rohkem meeldib, mis su silmad kõige rohkem särama paneb? Kui ma olen nüüd, teate, te panite ka mu mõtlema kohe, et miks ma siin olen ja mida ma teinud olen ja et iga selline uus väljakutse paneb jälle uuesti mõtlema, siis ma mõtlesin, et ma olen peagu pool oma elu olnud infrastruktuurides ja ühenduste juures. Et telekommunikatsioon on ju ka selleks, et inimesed saaksid ühenduda, eks ju. Lennujaam on selleks, et inimesed oleksid üksteisega koos ja vähem eraldi ja reisiksid ringi. Täna ma olen jälle Tallinkis, kus on transport ja turism. Ja ma arvan, et kogu see valdkond, mis mind inspireerib, ongi, et kui seal on juba liikumine, we need to connect the dots, eks ju, räägime digiühiskondadest, et siis see on pidevas arengus. Tu on uued nõudmised, sul ei ole kunagi paigal seisu, ei telekommunikatsioonis, ega transportis, ega turismis. Sul on alati uute nii-öelda tähtede poole püüdlemine ja see on ilmselt olnud see, mis mind inspireerib nendes valdkondades, et on digihüpped, on rohehüpped, on teenusdisaini hüpped, on multitasking, teeme asju teist moodi. See on nii nagu brändinduses, eks ju. Kõik peab eristuma, samas peab olema järjepidev,
sest ükski bränd ei saa ka igapäevaselt hüpata ringi selleks, et tekiks see usaldusväärsus. Aga see sama teenusvaldkond, ühenduste valdkond, see on olnud nii paganama inspireeriv ise enesest, et seal on raske mitte leida uusi eesmärke ise endale. Millised on kolm peale põhimõtet või väärtust, millest sa lähtud oma igapäevases elus ja töös? Ma ei teagi, kas see on päriselt väärtus, aga ma hindan väga uudishimu. Mulle meeldib, kui inimesed küsivad, mulle meeldib, kui inimesed vaidlevad. Üks on kindlasti uudishimu, teine on austus. Ei tasu kunagi mitte kedagi alahinnata. Austa inimesi enda ümber, austa keskkonda, austa tegijaid varasemast, austa tegijaid tulevikku. Ja ma ikkagi tooks kolmandana välja usalduse. Ükstas puha, millest me räägime tuntusest või mittetuntusest, et me kõik opereerime usaldusega. Usaldus loob uusi vilju, usaldus tekitab suhteid. Kui usaldust ei ole, on väga raske midagi ära teha. Et me ära ei unustaks, siis tegelikult Tõnis eelmine kord juba palus, et vaatajana, et me küsiksime kõikide oma vestluskaaslaste käest, et kas on mingit sellist juhtimisraamatu soovitust või midagi sellist, et mida sa teistega tahaksid jagada juhtimisraamatutest? Kahjuks vist ei ole. Ei ole mitte midagi. Mina olen selline inimene, muidugi ma olen neid lugenud. Aga teate, kui ma ise endale kirjutan selliseid elu põhimõtteid vahest, ikka ju käid kohtud inimestega, kohtud tudengitega, me kõik tuleviku talentide pärast võitleme, siis ma panen tähele, et ma kirjutan erinevaid asju erinevatel perioodidel, top 7 või top 5. Me kõik oleme muutumises ja iga kontekst on erinev. Ega me juhiks ju sattume ka teatud kontekstis. See ei pruukinudki olla meie ise või see ettevõte oli sellises perioodis, kes vajas sellel hetkel sellist juhtimist. Ja siin ei tulegi, ma arvan, et mind on elus aidanud ikkagi väga tugev enese kriitika, jälgimine. See sama uudisimu, sa jälgid, sa õpid, sa kogud võimalikult palju informatsiooni, miks midagi tehakse. Ja ma ei julgeks öelda mitte ühtegi raamatud, sest nad kõik on omas ajas. Ma ei tea, kuidas teie, aga ma lähen ka õhtul, mul on suur juhtimisõpikute ausalt öeldes, selline terve riiul. Ja siis ma aegajalt vaatan sealt, et oi, täna võtan selle, võtan 20 aasta vanuse, nüüd võtan täiesti uue. Nüüd vaatasin, ahaa, London Business School andis välja järgmise, nüüd tellin. Aga nad on kõik mingis kontekstis sulle vajalikud sellel hetkel, kus sa ise oled. Aga sa pigem nagu loed raamatud või sa oled avastanud ka podcastid või audioraamatud või kuidas sa omandad kõike? Kogu selle variatsiooni, sest et ega autoroolis on ju ka hea kõike kuulata. Nii et ma loen raamatuid ikkagi võrdlemisi vähe. Ma ütleks, et ma pigem otsin sealt need kohad ülesse, sest ennem olen saanud googeldada, mis seal sees on. ja kõik ei lihtsalt ei jõua, sest oma erialaliselt on vaja väga palju lugeda, nagu meil kõigil ilmselt. Aga kui pikalt sa enda elu planeerid, et kas sul on teie paigas eesmärgid 5-10-20 aastaks või mitte? Nii pikalt vist saab planeerida ainult infrastruktuure. Lennukid ja laevu ehitatakse 30 ja 40 aasta peale. Ma ikkagi olen neid eesmärke võtnud ikkagi 2-3 aasta perspektiivis. Reeglina juhatuse liikmetel on ka juhatuse liikme lepingud ja sellega tuleb arvestada. Kui oled tippjuhtimises, siis võid täna olla, võid homme mitte olla, aga sa ju tegelikult tahad midagi ära teha. Nii et 2-3 aastat ma ei ole, ma ütlen, et ma 16 aastaselt planeerisin eluks ajaks ajakirjaniku karjääri, aga noh, sinna ta nüüd läks. Nii et 2-3 aastat. Aga võib-olla kunagi tulevikus. Never say never. Iial ei tea, et eks ma vaatan aegelt ikka, see ajakirjandus on jäänud soontesse ja vaatan, kuidas on saated üles ehitatud ja kuidas interviusid võetakse. Aga 16 aastasena, mis oli see, mis siin nii õudselt paelus ajakirjanduses, et sa unissid sellest? Tegemist oli veel nõukogude ajaga ja võib-olla see kahestunud maailm, see, et mida nägid kodus ja mida nägid kuskil parimate õpetajate juures ja kuidas kirjutada ridade vahele nii, et kõik saaksid aru, mida sa tegelikult öelda tahad. Ma arvan, et mind paelus kõige rohkem see. Kas see oli ka see põhjus, miks sa selles valdkonnas ei otsustasid mitte tegutseda, et olukord oli vahepeal muutunud? Ei, see oli väga huvitav sisekaemus, kus ma järsku enese kriitiliselt tundsin, et ühel hetkel mul ei ole enam õigust
võib-olla kõikidelt teistelt küsida ja kõiki teisi kritiseerida. Et ma tahaks väga ise midagi elus ära teha. Et võtta ise see vastutus, anda endale aru ja siis näha, kas ma kirjutan ka oma loo ükskord. Ja mine tea, siis selle kogemuse pealt kunagi never say never teha midagi muud jälle. Sinult ma arvan, et me hea meelega küsis ka selle küsimuse, mida me hommikul juba poliitikutelt küsisime, et kuna sul see ajakirjandus pisik on, et selline bad publicity ja good publicity, et kas selline võib-olla nagu mingis mõttes nagu negatiivne foon, aga ikkagi avalikkuse ees olemine, kuidas sina seda näed, et kas sa näed seda kasulikuna või sa näed seda ikkagi negatiivsena? No oleneb, mis on eesmärk. Et kui eesmärk on lihtsalt tuntus, siis olgu see publicity milline tahes, et selle tuntuse siis ka kätte saab. Kui eesmärk on mingisugune järjepidevus ja mingi laiem kontekst, siis ikkagi peaks see kuvand või täna me räägime persooni brändidest mingisuguse tähendusväljaga olema. Sest bränd on ju tähendusväli inimeste peades. Sageli me räägime, et kui sa vähegi midagi teinud oled, siis see sinu kontekst ilmub ennem ruumi kui sa ise füüsilisel kujul. Ja ma arvan, et ikka igasugune publicity ei ole ka ikka päris hea. Siin on ka muidugi kultuurilised kontekstid. Näiteks Prantsuse ühiskond ja Rootsi ühiskond annab väga kiiresti andeks. Meil on ühiskond, kes väga kiiresti ei andesta ja väga kiiresti ei unusta. Nii et kui sa iganes midagi tahad ära teha, siis kõik otsitakse välja. Otsitakse välja ka 25 aasta tagused asjad ja seetõttu pigem vali veidi turvalisem tee on minu soovitus küll. Kas nähtavus ja tuntus loob uusi võimalusi? Kindlasti loob. Ja jälle, kuidas sa ise enda jaoks selle eesmärgistad, et kas sa tahad ise ennast üles ehitada või on sul tegelikult mingisugune kontekst koos oma firmaga. Teil on ka täna esinemas käinud advokaadifirmad, pangad, usalduskriteerium peab olema väga kõrge. Ja ega tegelikult ju juhtimises samamoodi, et selleks, et seda usaldust ära teenida, selleks, et saab sind tuntus väga palju aidata. Aga sellega tuleb ettevaatlikult ümber käia. Mida teha ja mida mitte teha? On erinevaid teid eduni ju. On olemas Tesla ja Elon Musk, on olemas Richard Branson ja kõik tema erinevad firmad. On ka edukad börsettevõtted, näiteks UPS või DHL ja nende puhul mitte keegi ei oska öelda, kes on selle ettevõtte tipjuht. Mis sa arvad, mis on võib-olla sinu jaoks see õige ja kõige parim viis, kuidas jõuda eduni? Oi, võt, see oli nüüd küll keeruline küsimus. Ma arvan, et mina olen ikkagi läinud eelkõige seda teed, et leidnud inspiratsiooni mõnest ettevõtmisest või firmast ja siis pigem ennast samastanud selle ettevõtte või firma teekonnaga. Ja sel, loonud ka selle eesmärgi, et millises pakendis ma siis olen. Brändimine on ka tegelikult ühe pakendi loomine. Ma olen nõus. See on strateegia valik. Ongi, kui te tähele panete, on firmasid, kes näitavad välja ainult tippjuhte või näitavad välja ainult pressiesindajat. Ja keegi ei teagi, kes seal on rohkem. On firmasid, kus me tegelikult tunneme kogu meeskonda. Need on kõik strateegilised valikud, mis on tehtud mingi suurema konteksti raames. Aga mille põhjal seda valikut siis teha? No ilmselt see on ikkagi ettevõtte strateegia ise. On see laienemise strateegia, on see pigem väga niši strateegia. Meil on vaja teatud nišid kätte saada. Kui meil on ikkagi vaja partnerlust leida maailmas või meil on suured teenindusettevõtted, siis reeglina peab neil olema natukene laiem kuvand kui ainult ühe tippjuhi kuvand. Et ma usun, et nüüd ma räägin küll endale veidikene vastu, kui me räägime näiteks Richard Bransonist, eks ju. Aga tema korporatsioon on ka lihtsalt niivõrd suur, et seal peabki see üks tippfiguur olema alates muusikast kuni lennunduseni, eks. Aga seal on ka kindlasti järgmine kiht, keda ju reeglina see, kes peab teadma, partnerlused, lõptarbijad, need ka teavad.
sul on hästi põnev kogemus tegelikult ju ka mujal töötamise osas. Ma pean just Rootsit silmas, et kuivõrd sa seal võib-olla natukene mingisuguseid asju enda osas või oma juhtimistiilis muutsid või kas üldse oli vaja muuta võrreldes siis Eesti kultuuriga või sealse? Oi, palju oli vaja muuta, sest ka minu meeskonnas olid 6 rahvust, ma töötasin 18 riigiga ja kultuurilised kontekstid on ikka äärmiselt teised. Kas või see, kuidas sa inimestega räägid, kuidas sa suhtled, millist tonaalsust sa kasutad, kui pikk või lühike peab olema sinu kohtumiste jada. Kas otsuseid tehakse koosolekul või väljaspool koosolekuid. Kõik need on need kultuurilised kontekstid, et väga palju oli vaja õppida ja areneda ja küsida. Mm-hmm. Aga mis moodi siis, sa praegu tõid neid näiteid, aga mis moodi seal siis on teistmoodi need asjad? Kõigepealt tuleb ikkagi veidigi teha regulatsioone selgeks, mm-hmm. mis kontekstis on ametiühingud, mm-hmm. mis kontekstis on tööõigus, millised on inimeste enda ootused ja lootused või tööandja ootused ja lootused antud ühiskonnas. Ja sellest algab kõik peale. Edasi hakkad ju juba nägema. See on ju kõik mm-hmm. üks selline suhete mäng, et kas sinust saadakse aru, kas sina saad inimestest aru, et kas me liigume edasi. Ja kui me ei liigu, siis sa jälle õpid, mm-hmm. et mis võib see põhjus olla. Kas viga alati, mina olen vähemalt selline inimene, kes alati enesekriitiliselt kõigepealt vaatab enda otsa ja vaatan peeglisse. Meil on vahepeal mitu küsimust olnud. Aive küsib, kuidas hoida fookust eesmärgil, mis on pikaajaline? Mm-hmm. Teate jälle sõjaväeline distsipliin, ütlen mina, kerge soovitus. Mul on teatud rutiinid. Kuupõhised rutiinid, nädalapõhised rutiinid. Olen Exceli usku, et tuleb hoida fookust. See on selge, et igapäeva operatiiv tegevused tõmbavad siin kõrvale, aga ma arvan, et see on ka üks juhi rolle, et kui me oleme nagu, meil on see visioon, me oleme tahtnud saavutada teatud asja, siis me ka selles suunas läheme. Kas sa oled valmis meiega jagama ka mõnda konkreetset rutiini, mis sul on? No näiteks, mida ma tõesti teen, on, et ma võtan ennast uuesti tööle ise enda alluvusse umbes igas kvartalis või ükskord pool aastas. Ma käin nagu läbi, et mida ma olen teinud, miks ma olen neid otsuseid teinud ja kui ma alluksin ise endale, kas ma saaksin aru, mida ma teen. See on näiteks üks harjutus, mida ma ise endaga teen. Teine on see sama, et ma kirjutan ikkagi need prioriteedid perioodiliselt. Ma ei vaata neid igapäev, aga mul on kalendris aeg, kui ma vaatan need top teemad üle. Ja kolmas rutiin on kindlasti see, et leia aega oma meeskonna jaoks ja leia aega oma inimeste jaoks ka väljaspool ainult töökoosolekuid. Et tee kohtumisi, sa tegelikult saad selle tagasi side. See on äärmiselt vajalik. On tulnud veel üks küsimus, et milline on olnud kõige väärtuslikum õppetund sinu jaoks üldse? Kõige väärtuslikum õppetund? Ma arvan, et see pikk areng telekommunikatsioonis on kindlasti olnud üks EMT brändi, eks ju, tugevdamine, kui tuli numbriliikuvus ja ise endale konkurendi tegemine, säästuoperaator diili näol. Elioni loomine Eesti telefonist ja siis nii-öelda kogu selle loodu, meeskondade poolt loodu uuesti ümber brändimine Teliaks ja selles kõiges nagu enese usu ja visiooni säilitamine, eks ju kogu selles muutuste protsessis. Iga ja kindlasti võib-olla oli minu jaoks ka väga suur ja uudne ja arendav kogemus olla lennujaama juht ja saada tegelikult aru, mida väike Eesti vajab rahvusvaheliste lennuühenduste maastikul, et sellest võib kunagi rääkida pikemalt. Jaa, kahjuks. Nii kahju, aga meil on olnud vaid 30 minutit ja aeg on juba läbi saanud ja meie vaatajad ootab pool tundi lõunapausi ja ei saa ju seda kuritarvitada. Aga Piret, suured tänud sulle, et sa leidsid aega meie jaoks ja meie jaoks oled. On kõik sinu tegevused väga inspireerivad ja me ootame põnevusega, et loodetavasti lähiajal toimub ka võib-olla teine, pikem vestlus. Aitäh teile!
Ja suured tänud, meil on väike kingitus ka meie raamatu näol, et aitäh selle aja eest, et me teame, kui kiire see ajagraafik on, et suured tänud siia tulemast, nii et aitäh. Aitäh.